Ang o borok no kapal hamya ani mokol ni mukti no narak na fano narak maya bukhani kok no kebno shaibo hamna korei saisung no o monak jak langma no ma methepo saisung no o tekto nangjak bukhano ma methepo na dol na hamsak ma joto no yakal kalangbayo ani o hamya ni jorawa tei tabuk ang kebono logi bonangliya ang obahai keno tongnai tamni hingke jefru logi nangfru kebori nai korei saisung no obusoni lamano barkhai phaikya tabuk tamni logrina ni hini phai tabuk ang kebono logi nangya hambai afro ano saisung khibi kalangma bagai tamni hingke tabuk ang saisung tongna already no srung paikya